Tātou I fo matatalo. Ia vi o e le tua o mātou te mā angalofa. Ia vi o e le tua lo mātou li I whaola. Ia vi o e le tua lo mātou whaafotuola. Le tāstupa ia lao fio. Le atonga lula alofa whaatua I le lalona. Ia whaamanuina, whaaneleina, whaasilisilina lo suafupa ia e whaava. Mātou whaasifo le atua I lunga lao fio. Ka wā o le atotoa I mātou. E le whenga I mātou mlo lao pa ia sisi esi. Ai e alofa mai. Le tōta tāua o lo alpele o Yesu Keriso. E maangalo ai mātou uma. Au mātou iai le amatanga o toe sauninga o lau au au. E a fionga le whaletua te a kono I a pare. Pa maangalo I mātou. I le pāwhenga I malau fi. Le vāma o mātou uso a tangata. Ai maise o mātou tiuti. Lo mātou walawi. I upu. O tū maanga o mātou whai. Wha mole mole. Wai mai le saramo moni. Mātou te fuli tua le leanga. Ai au ngā I mātou e whai lo whina Mita whai ai o mātou nganga le atua I lao fio. Ona nei I tū la o mātou whatastasia I lo whina ngalo pa ia. E ala I lau wala au pa ia I lau au au. O lo lava lea whina ngalo na e au mai e te toia vatu. Aura ngā ruenga ma le tiute o mātou whaia. Whawhetai atuai I lau ngā lofa I ala I a paralefa I a inga. O nuu ai maise rapa. O lau tala e rei ma le ngā hoi. Patai atua I lau e kālesia. O mātou mwhai ai ona I loa moni le ala e tau atu I le ola e whawawau. E whaina mai ai sākala meta na e whapio ai eina ai mātou ai maise. Le soifua au auna o pālepa e ona e valawi. Mātou whawtai I le nei taimi panga noa ua e whawa noina. Taimi pa ia, taimi tāua. E mātou te whāno no manua ai. Mātou tāua I lau ki. Le ngata mo mātou ai maise lau. O lau au na mātou pae atu nei no na sā ioa. O a ioa masei. Ai e ropa whamanalo a mātou ia ioa e whaapa. Mātou te tālo le atua. I lau whaamāwhan whananga I mātou kuma. Ai maise la whiunga te a kono I a paunu kona e mnowha ala. O ia ia inga. Maise lawa o lakare sia I waisu. Au te tono. E le aise maa nosi o ia mātou. A o mātou loa o mautino. Na o la upu soi pua. Ai maise le. E o kare stia po ia. E mwhai ai o maua I mātou. Le mātou Tāra o walau ni a piaki. Whanga solo ai. O kalami o tue sauninga man mātou whamawhai atu. I lau au aune. Patasi mai o nganga I mani a. A vea la wara o ia I a whaneka. O se lomo e te tangi te tere o mātou o nganga. I le tainga te whala awa I a mātou. I a mātou sauni. Ia mātou pai no ngano, ia mātou kawa tonu,
Sava vali yowa. Lea tua, awani yetu lako ina imato. Arumana olongala, romato kisoso ansilia. Patasi mai, au papa ia, to saminga, lamsi na umo kitoe. Mae tagia mai lama tu lenga. Ona lau ba lau pa ia I lau aune. Ona o keriso o mātou ole, matatalo atuai nei. Amen. Nia frantasi leni monton. O le whalawhalanga me le mania paia mawek. O le alofa e le uma, o le alofa sa faso. O sanfo ina intentional tu si unku o whanonga ane la na tofisi sili. O ana inoa Maria Natali, atu ia te ina tau ana fisini maina o ia ia Yesu. Pole fea pono inga sili pono inga. Ona tani maina o Yesu ia te ia sili le nei whanonga maia I sara e nue. O le ni o no tātou mo tunga o le ni o tō tasi ia. Ia elo fufo I le ni I lo mo tunga mo no roto ato. Mo no manganga ato. Mo no manatu ato. Mo no malosi ato. O nona rua le nei elo whātu le lua te tua o ia pei o lava I ato e. E nea I lava se tasi pono inga e sili na pono inga. O le tala le nei aneri. O le aso le nei o le whaitanga lea o le vangania le aso le nei. O le whamatala ina Yesu ma le ato ama o le alofa. O umana tātou o la ina le alofa. Tele I o le mau alofa. Alofa I le mo, alofa I le tolua, alofa I le whanau. O so se alofa mo umana tātou o la mo soifuai. Al whamatala ina Yesu o le atoanga, o le ola, o le alofa, o le tangata. O whamatala Yesu le aso le nei. Le alofa mai le loto atoa o le tangata. O le alofa mai le anganga atoa o le tangata. O le alofa mai le manatu, mai le malosi atoa o le tangata e fua ina. Ma atoa toa ai le whangalua ina o le upo alofa. Tuna pita iane. E uia na whai loa Yesu, alo iai le tō fesili o le tangata. O lo iai poi le mautonu o le tangata. Mai le fesili rau whau sei o tangata I o tau o whamelea lia le te tonu ne patuatua. Me Yesu o le ale winga o le upolofu. O whea sa wai le upolofu. O whea whaatino ai le upolofu. O whea maa fua ai, o na sau na upolofu. Manai ai o le tane Yesu. Whalonga mai o Isara e nue. O le ani o lo tātou o tua o le ani o tua tasi ia. Ia e alo whaantu ma lau noto atoa. Ma le anganga atoa. Ma le manatu atoa, ma le marosi atoa. Polo inga mua lea. Tana noa Yesu le polo inga lona lua. Alofa I lotua oi ma losu o tangata ia peio oi lava ia te oi. Nā toana ia lea o le polo inga o le alofa. Manatu le nā se polo inga na ola ina e paulo ma pālepa. Ao le alofa, whai mai o le alofa sa tasi ai le alunga.
sa tasi ai nei afu sa fa so ai le ngona mamanatu sa mai amatu e fa so wa le nu finia o le atu no le alofa fo mai sa so tu so tuli ma so ano so ili ina ia la ngona ina i le loto ma le fatu ma le anganga ato le ato anga o le alofa Paulo ta alofa le uso le fa ingofia le alofa le usola le alofa fa mai ua mongatu le alofa sa fa mai sa fa me melo yai ne tele waso ina ia puti le alofa au wale no finifinia o le atua au wā aiga wane ua ta whea le tau ofi ua alu le lofa palepa o le ola fui lea sa ola au ia ola ina sa la ola ina ai le wheau ma le ngā ruenga ina ia tō whasi ai le loto whālea nganga o le tangata ina ia ola ai ni a ganga sa tēne o wāle nuu le nei o waiusu wāne ua fua na nā lofa o lo tupu le kāne sia uno au mai ai fua le ngā ruenga sa ngā rurue ai ne a whionga le tia kono ma le whanetua e le tau whamatala ina lea lofa le whanetua lea tele mori mau whanongo iai mai ai lea sasana te atu nei o mai le aso nei le mawhai o no tangi pēa i talinga ma le loto ma le whatu ne alofa le tinare ne alofa ia paunu le alofa le whanau le alofa le kānesia le alofa ia inga a fua ia o tātou ai le aso nei fua le nao le alofa sa ia whaasoa o le ngata le kānesia a ia sa whaasoa le nā alofa e ala i ona ai tu ia paunu tu ia pale paiana tu pale paiana no e whai mai e pala le maa e pala le tana e le ma whai ona pala ngā luenga le leia le tangata sata pena ai le loto i whale ngā a le loto i whale ai fua le nā lofa i o tō loto mō tō whina nganu wāni mea na saunia mo le nei soi fuanga le fianga ti a kono man fa tu ta tu mo fa au le na lofa ina ia ma fa ia pea ma le muto le na lofa mo to na i fu le loto le tangata e mai se le au fa tu ma mi fa nga mananga na fianga fa tu pa ne pa ma wa fo ie fianga ti a kono ia kono no tste e mai se pa ia ai nga rua pa ia le kalesi mo mai ma sani sau sempre ma le bala au pa ia le tina ia pare sua fona chama ya no ma le anga pa ia tu via se vingo le tuo sa ni le fipisi a maia yon fa maia lo tu sa ni ma le ngang fa
tua e silsilawe me ume manatu iai. Le leina yo tātou loto ato mo tātou mawhauwhau ia Kiriso Yesu. E ilunga le whalatua ia pale paltia kono mane no whaalo. Pa ia man mamalo le kare sia pele ia te ia maiso i tātou uma. Pāmani anga le tu mamana le suafol tama. Male alo, male angang pa ia. Amen. Wow, fuck load up here, Yesu le pastia. Bongo lava. Muda kula kanga fa kaya ko pio ko ti akono ku sai male. Am kalio saudinga ma. Ko saudinga tunaya palepa. Ia se kai mio ma. Kako silfa tolo kulang masang yai. Betul wa yai di kulang kako kulang iol misa. Ya kako walo le misa mai al kako misa ya ang pasoro leo kako lo faanga mo kinga malanga fa loro Por esa
le ia tau o sa. A le fo I sai mai. E lana ta I ai le kalenga I whawhale ia fuki tau e waka. O la lia fo I manai ko I e suai le ia tau ai tau. O la le fo I a tinga e suai tau. O la lia fo I whale e suai tau. Ao se usu ngā whono o ua to ua I tuka whare. Futi manao o a. Mare mamaru I a ahina I tai. O awa tukua ngā roi le fionga I a kio sawai. Le fionga I a sakanti ua. Le fionga I frutua I a pālepa au ua mō. O le awami o le. O I kia se ua. Sino na tau I te. O whakatotua I a ia le roto o lantani. E le motiva o ia I koko. E a le ia I a te ia. A le ama I a skumo. Kata o to skutasi se pūmi se pūmo. Aula Jesu I a mame o harita. O neo le to tūme o o le whakatoko mai mea kia. E ui lau e mōti, a e ora na mai. O le portalame o ni te sauri. A susara ua e wheku mai tōku maiti, ua oro marima. E a si aina tau lana pa ia ni sare mara maru e kai si o pa ia I wa yusu. E ta ia e nā whionga ake o oro o sese I tōni. Tāpa neina e whionga ki a kono ki mau, le auna sa mua ki ia, le I tūlai ono I le afiafi. Askorai e kua se kuma wāre o hati, ua oro marima, a le sia mai ona te mariu mai le whanaema o pe toa se fuwaki I kapa lata, I le tūlai whāre I le afiafi. Moi moi talantu I maru e kai ki o pa ia I mariusu, Mo si ai e te rana pa ia o nisa. Ai a te rana ia o nisa ka a somo e family service. Sa lima whare anu. Na tō whae reo o māle o le mō. Asto nai ua sa kumai o mati o api ua sa kumai ina. Ka nisa ana whanau singa I e tunai manu I taia. Mai a te rana ia o nisa. O na mori atu leo no tino mai I hai mai I maro kalano. Manano mai. O e taure leo. O e iku ia atu koe le tau siona. O te wina mo e le pane o e mano. O e taone mai. O whai mai a fio. O a ina o si a tele. Ele ngano oi o mātua. Makua whia I a ao, ma le while e rū o tātou. Se whia si ai. I o mai ka te koto ma ni tāna roma te kai si o ia I mai. Rea fuki nāna toa I o ane ma le ia I haina me rua. I o mai ki a kono pau o me polo. Ma le whai au roto whakura.
tofan le alu ngang pa ia. Ia fatsireli I ma o tau. Pa ia ma manu fale atunu ma fanga poto mai le nei tau afiafi. Ia nunu atuia fatinu tau sala. Pe o ia se upu ale au auna pele ai. Ia pa ia mai wawau se ia o le faa wawau. Ai tatou fale atua ia le nei tau afiafi. Wale wala au pa ia le atua i le afionga le faltua. Ia palepa. Fatalofa atuai ia la afionga le pulo mtanga luenga faaftai le nei avanua fa aulo. O teitai na ile nei taulang pa ia le misa fa ale ainga. Ia la afionga ameto le pulo o le mulia ia Samoa fa le alupo. Ia ma rizulu pe fale le fo ia le tato mtanga luenga malo le ngā lue. Ia fatalo fatfo la afionga patele te wati. Ia le pulo o le mtanga luenga malo tau. Ia malo le ngā lue malo fo le talo. Le ngā te lea ia o le sui langolango. Ia le mtanga luenga ia ofa. Fatalo fatfo I tia kono mo tau faletua au fai ngā luenga tutofi le atua I so se fata fai tau langa ta lofa malo le on sai malo le talo le fatole fata lofa le afionga le tia kono ia Paulo Mulpola ia malo le on sai talo ina ia fa mafan fana le atua ia te oe ia on ol wala au pa ia ale tua le afionga le fatua le ngate leo ainga. Ia o tatou poto mai o le afiafi fa le ainga, ia o le matanga luenga, I vai usunei, o le sa ngalua I puna wa I ai le afionga ia palepa, ia tatou talo mapu atu lo nanganga le tua na whai I tatou. Ia fa mafan foi, le nganga o le tua ia I tatou uma. Ia peo na launga le epiko po I le asu saa. A whawasenga tangata to lima ole. Ka isilia kupala wale o whalkua. E ei tonu palepa. E olo na nanga I le lei mea uma. I ngā luenga. O le mo le maufo I le nā ainga I le po na po. Le alofa ma le whai ainga le lei. Ia e uilea. Ia e poto alto taia e se ala nātu le ama. Ko le ale ngā luenga, malona nau le mātango fio le ngā luenga I nei le lei. Ia I alo na whale tonu. Ia o tātou tālo. O ane whale tonu o pālepa I tonu le tā ngā luenga, a inga mai tātou uma. Ia o tātou tuu I le tua. To ele le tua wha mangalo anang sala, ia ele ngate I lea, ia o tātou. Ina ia ngā ai tātou, ia ele nei whai ngā tau langa.
Wa mangalo I tātou mai a tātou salama watu I tātou leo lai whāvau. Ia tātou tātou. Le tamai wa o ina mātou ine o mātou manmalo. Ia mātou ang sala I le talo malana pongi. Mga alue ngau le alof. A whaua mātou fiu o naulo mātou vai vainga. E au mai a moi mātou le whalao lango I lo alof. Ia mātou te talo I mole ngangolo mātou tina pole tua fine pole us. Ia palepa māpu atulo na nganga I o ua alof. Wha mawhanwharam fo I la fionga tiako na maing. O no la wala upai. O la mātou o lengale nei o no ke risolo mātou ali. O le whalwhalanga, mai le tusi o le esoto. Esoto le nam tau pesu malfitu, a mata fola mai le whai upu mua mua, whaawau, I le fitu. O le ao whai tauina. Ia e alu atu I luma o le nuu. Ia e ane fhoi I lo lima o lo toto. Ma e ana. Ona o lea. O le whapotapotanga o malanga o le whananga I Saraelu na I le vāo sina. Wa sa vavali I la tau e tusa ma le afionga le alii. Wa la tau tau la wapi I refiti. Ai le ai se va inu e inu ai le nu. Ona whina mai leo le nu I a mose. Wa la tau whai mai a te ia. Au mai ia se vai a te mātou. Mātou te inu ai. Ona tali atu leo mose ia te lātou. Se a ele mea tau te whina mai ai ia te au. Se a fo ile mea tau te tofo ai I le ali. Ona fia inu leo le nuu I le mea. Wa lātou mui po I a mose. Wa mai mai. Se ale mea nei avale ai mātou nei le pito. Mātou whanau. A toa mātou manu I le pia I. Ona alanga leo mose le alili o hate atu. Se ala te mea o te whaia e nuu. E toina atu te toni mai a te awe maha. Ona ke tarai mai leo le alili a mose. Ia e alu atu I lumo le lu. Tau te o manisi to e ina I Saraelu. Ia e ame poni lau lima lo toto. Na e tai a I le raitape. Ma e anu. Pausa. O te tuai o luma o le papa I morepa. E te tai a le papa. Ona puna mai ai leo le vai. E whainu ai le nu. Ona pāpea leo le mai e ose e numo to e ina I Saraelu. Waia whainua hoi lea mea o masi. I le Amerika. Ona ole ki nāo e whanaunga I Saraelu. Mo lora toko toko
te fola fai to luas fumalvan fa wau le toms fumalfa o le matua o le ali le tato matua o le ali to tasia ya lufa ya teia o sau foi le tasio le autosiupo o fa manuani la to sisili wana inoa wa malia na sa talia tuai ya te la to o le fasile mele o ia ya te ia o le fepo o ia sili pola ia uma o le talia tu leo Yesu ya te ia o sili le mu fa leo na ia isa wa e nue o le ali o tato
tasia. Ia alofa foi le ali le utua, ma lo roto atoa, ma lo nganga atoa, ma lo manatu atoa, ma lo malosi atoa. O lona lua le ia alofa I le lua tatua oi ia pei o lava ia te oe. O le ai lava se tasi pola ina siri I nā pola ina. O le whai mai lea le tusi upu ia te ia, ma lia oe lea oa ua. O le tonu lea la e whetalai mauna. A ua e toa tasi lava le atua, e le ai lava se tasi ua nā o ia. Ia wofa fo ia te ia loto atoa, mara manatu atoa, mara malosi atoa, ma ia wofa I le la te tua oi, ia pei o ia lava ia te ia, e sili lea I tau langa mua atoa, ma tau langa uma. O sila fia Yesu, ua tali mai o ia ma le ata mai, o le fasili atu lea ia te ia, e te le vāwama mauro ma le malo o le atua. Tawai wale te whamalosi se tasi e fasili ia te ia. E le talele ia le Nai ele manatu ele foi se la le fia fili nei. O mon mawina I le sa o la se tumu. O na po le fia fifa le ainga na lua. O la foi se tumu. Nga foi mai e murmulia ngā rua ngā tangata ia te ia. Aona o le paule nei o lua banua. Whaongaloa lua banua e whaeisi na upu. I le aso o le tinai a Pālepa. Whaamaile upu e whai tua e o matu uro ia ine al sopo. A miuta e mouta e o lean sapa. O le awa leo te vai e vao ai, tu ngā vao ai e nā. Nā kia kua mai leo kue o mai I ngā huta o tu masana. A mamau lea o le tāne o vai. Ai anga o na sumu lea o to. Ona ngauta pe a soko mai I tuaia mātua ngai e pia ia o te lane luaso. Le ala fo lea lai e a I maunga I fovanu le sabalinga. E ala o nau o maia le fasi fai upu o nau le sabalinga Pālepa malona tua. A mai le fai taunga mua I le nei afiafi. Tusia e soto. O fai taunga o le aso le nei, o fili mai o nei, fitau I le lei, Pālepa ma sabalinga. Tusi le e soto o le whamanga Mose, ia Mose malenu o Israel, la latu sabalinga. Le sabalinga a Israel nui le sabalinga. E anga I Sinai I le mea o teli malsusu. E whamai le maua le apoto e kalesia I la lato suenga. O le maunga fo lea le ta ua repa. Le maunga Sinai. E ona tau leisi tu o repa, tau leisi tu o Sinai. Ona e tasi le maunga e lua tum maunga.
Whamaila o le tūlelea na tau mua i ai, ma tomu fe misa